Agent 5-0! Napalabas, may sa tiagnagan iti mayumi a biktima ti kidnapping at tinulungan ni gobernador nga agnagan iti Amador Baldon. Pinawagan ti gobernador ni Leonardo Falcon wenno Agent 540 gaputad da kayat naaparamin iti daytoy. Adda pangta kontra iti gobernador ket kayat daytoy apaduktal no asino ti agipangpangta. Iti sabali a bangir may samot a grupo ti idawluan ti agnagan iti Paco. Ti grupo ni Paco ti kabusor ti gobernador at dinamo. Itagagayem denggenyo ti tuloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapalwan. Agent 540! Ano nga dayjay? Diyos ko, kaslab da narba. Umurti motorsiklo dyan ang ko ngay madayo. Amador, ada ng bumbay ti balay tayo. Anya? Ti extension ti kusina dyan narba. Diyos ko. Dagiti awan ng bain. Talaga sandak asardangan. Agure ka. Ano tararamidan ti security guard di tarwar? Day tangaro ti damaga kuma. Adda ka din ti karilyibo ti naka-duty iti malam. Di tangarod. Payman. Ang mga nuawan pa dyan security guard. Wano? Ang mga nu isumot ti imuna na disgrasya. Sir, ti telepono. Sakti mang sumba. Kumusta kang, gobernador? Nakigtot ka ka di. Asino ka? Anyo tinatrasokan ka? Tabi na sardangan. Oy! Di ka man ko. Amam mo naklaunay. Di kagsaw di ta akas la inosente. No asino ka man? Pagbabawyam dagitoy nga aramidam. Just que into pagkalnag ti telepono. Jay traitora gobernador agin di amukitin. Umuna pa ilang adang dayta. Pagbabawian nanto amin ngenar aramid na inton sumaruno. Oh, honey baby. Oh, honey. Ada ka kurang? Jay traidora politiko. Awan tayo jay. Saan ko aparikot tayo jay? Isukit di tagparikot ita kadagiti mapaspasamak. Kaslamakit kita kon ti panagnernerbyos jay nerbyos ang asawa na. Sika talaga. Pakaragsakam na ita. Siyempre, kaya't kung agnakam da jaya politiko, kaya't agsoble iti organisasyon. Tano dila tagsoble. Ha! Pagbabaoyan ng tulakit diti pan nakayanak na. Ha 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 ha! Ay tinutuan mo no sino ti papasulan na. Ha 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 ha! Nakablatter na di police station tinapasama kidirapi i Amador. Nasaya. Ngumamum ka di? Ngawan mo't lang ti Serbina ti panang pablatter mo? Apay kit di nga awan. Saan tayo nga mo no asino ti maatap? Anya? Tikit di nabatad. At ita nga agpungtot dagiti mang busbusor kanyak. Ang mga nunakarkaron to ti aramidon day ti sumaruno. Amador, iba ka man lang ang dagpayso. Adda ka di amom agumurkurakan ka iti kastaunay. Adda ka di nakaririm. Awan ti amok a nakaririk. Ngam ti manggurgura. Adda. Asino?
Narigat ti agito dono awan ebidensya, Armida. Nupay kasta. Patsak at agiti nakabalubal ko iti politika ti daduma amaata. Aniya? Wen, Armida. Iswagagangay lang dagitoy amararamid. Nang runa, no ti masaknan ket politiko. Madam, ang mga nusyak matiga po na nga adadag iti tao nga agpangpanggap ita iti dakas kada kayo kan ni sir. Saan, iha? Di mo sawon ti kasta. Madam, nasaysayat siguro no agsapol akon iti panggudak. Aniya? Sumrek ako na babaunin, madam. Tapno maya dayo akon kada kayo kan ni sir. Saan, iha? Pagkaasim, di mo padudutan na si katiga po dagito yung mapaspasamak. Madam. Sigudan nga da mapaspasamak at itigra. Nga po dayta iti kinapolitiko ni sir mo. Abo nga dalata dagiti gumurgura. Ta siyempre. At dalat tamat dagita hindi na napagustuhan. Talaga lang amin ang nervyosa, iha. Iso adi mo ibaga si katiga po na. Saan na si ka? Di dakab kabagyan. Ngam nakarkaro pa'y ngam kabagyan ti trato yu kanyak. Naimbag kayo unay. Gapo taim bilang daka nakas anak mi. Iso adi ka pumanaw, iha. Awan mo't nanganakkan kan. Awan mo't kapsat mo ang mabalin mo apagkabangan. Iso adi to'y kalangan nga ginggat kay kayat mo. Agyaman ako na itinalaos akin na imbagyo, madam. Ngam, kaslang amin siyak tiga po na. No ape akanayo nanti panagnervyos yo. Saan? Saan asik katiga po na kunaklangar o daan, Mayumi? Agyaman ak no kasta, madam. Nagasat ak unay, gapo kada kayo. Adaman gaya mo dagiti agim imbestigar iti inarba abalay tayo. Wen, Armida. Granada timpurwak dagiti dinabigbig a nagtagi motorsiklo. Ngam tinakaskas daaw. Apay ati extension tinangipurwakan da. Saan ket ati kadaklan ti balay tayo? Daa. Taan niya kumangarot ti kayat mo, Amador. Ti kadaklan ti balay kuma ti pinurwakan da iti Granada. No kasta ti napasamak, kayat mo kadi? Saan nakasta? Imbagaklan ti kasjay, gapot apaset dayta ti panagimbestigar dagiti imbestigador. Dakala sa ludsod, no apay aday jay ti Granada da. No daduma, makaibagbaga pa yun, ngaglusulus-kan iti kinagobernador mo. Anya? Ay, dayta ti dinto mapasamak, Armida. Anya? Talikudakon ti amin. Basta jak to talikudan. Wano ibabawi ti sinerek ko ita. Jak mabali na talikudan ti pagribanga kadagiti umili anang ipatugaw kanya kas gobernador ti probinsya tayo. Aniya? Naimbag nga oras mo balasang ko. Adada, Madam Armida? Ay, adada, nana. Engam, asino kayo? Ibagak nga da kayo. Siyak ni Arcadia asigod ababaunan da. Kasta ka di. Mabit lang Ibagak nga umuna kadakwada. Sagbay apastrikan kayo itigay. Naingat ti bili ni gobernador asa anak abasta agpastrak iti jak amam mo. Asino nga taday jay a babae? Arcadia tinagan na? Wan, madam. Di namat imbaga ti apelyado na. Basta siwad ka no ang babao ninyo. Awan ti malagip kung agnagan iti Arcadia asigod ang babaunan mi. Gamala, inakitaan? Duwata amapan iti ayan na, madam. Wan iha. Ala, mapantan. Ni madam, di nakmalagipan. Dispensaram ngam itala nga makita ka.
Di akon mailasin, madam. Armida, Mayumi, apay nga da kayo di tayan tigay? Asino day takasarsari tayo dita? Amador. Ay, di dakmat la mailasin, madam. Iso asigay mapana ko. Ne. Ay, mabitla at! Agsubli ka! Ala, diretso ng tinagna, madam. Di man natin malyawan. Asino day jay? Arcadia ka no tinagan na. Sigod ka no ababaw ng tayo. Diyak mo't mailasin. Diyak malakip. Aniya? Adaya agna ganiti Arcadia ang nagbali na babaw ng tayo. Awan ti malagip ko. Day tanga rod. Uray siyak. Talaga saan ko ang malagip day chay a babae. Isu day tantay kanayon nga ibagbaga. Saan kayo basta mamati iti ibagbaga dagiti diwam ammo? Naimbag ta diyo pinastrak. Amador. Malala, umadayo kayo dito ay anti-gate. Dito ammo. Ang mga luar damot managdakdagas anang bilin iti day diya babaeng agpamarang. Wala, pumanaw tayo dito ay anti-gate. Deta ti kwartang. Ay na, thank you, Apo. Thank you. Mano amin na ito'y. 5,000? Ay na. Itala makitikas to'y agatad. Sige, Apo, mapanahon. Ops, agure ka. Adilanta do kalaunay. Agsarita tabay. Dayta agatad, ket di mo pa'y na itrabahuan. Anya. Ado pa'y ti iparamid ko kan ka. Nunapay ka man na nagpamarang iti asawa ni Gobernador Baldon. Di ka mapukawan iti namnama. Agsubli ka, kat sabali man na diskarte ti aramidam. Anya. Apanas daw ka? Kwa. Ado pa iti iparamid ko kan ka, bakat Arcadia. Iso nga urayam ti panagsublimi. Di pa'y nagsubli ti sekretarya. Sumbatak man dahi tangawag. Hello? Hello, Apo Gobernador. Denggam ti baga? Sino da ito'y? Di ka na gindadamag. Amok ama ibusesan na, Apo Gobernador. Talaga di daksardangan. Ano ti bagam? Talaga natangkan ti sangin, Gobernador. Saan kami namas daw? No apay addi mo ingaan na gitar aramidan mi. Sabagay, di na kami maipablatter. Takasano ko mamat ama panagnagam ada kami daking gapuanan iti mapaspasamak iti balay mo. Ket awan mat ebidensya. Nagsaya at lakit apugi-pugan dagitoy at tao. Oh, hello, Apo Gobernador. Dangdang ka di bagbaga? Ha? Wala. Napabulang-langgan. Gapata di mon ammo ti aramidam. Tapno mapapiliw na kami. Agbabawi ka ito. Ngam naladaw ton ti amin. Ibagam day tayo ti amom. Sana siyak ti parmakan dagi jay ngawanan bain. Apay adidak matlasar tinganan. Awal ka di ti panagamakda. Nga mga nusako na mismo ti mang parade. Wano mang paraot iti hideout da. Sige lang. No didak sardengan. Saan kayon apakawalan?
Ni Gobernador Baldon timawawag. Hello, Gov? Kumusta, Agent 540? At ara din development, ipaparabit ko ka? No kadagitoy. Negative pa ilaeng, Gov. Ngam, ada assurance ko kada kayo. Anya reta? Malpas ti mission ko, iti pasursurbilans mo at tao. Iti unos ti 5 aldaw manipot ita. Oh, nagsaya atan? Wen, Gov. Matili tumot lang, dagiti mangis istorbo kada kayo. Nang namawag na ito, Agent 540. Urayan niyo ti sumaro na iyawag ko kada kayo, Gobernador. Saan na kami na namahid na? Aglab-labasdan. Talaga kasta, Gov. Ngam di kayo matanagan. Agpulun tumot lang dagijay, no asino daman. Alo, sapay kumata da banagan ti amin, Agent 540. Uraya karo ti awag do kanyak. Bye. Bye. Maganatanan ni Gov. Gagangay day tarik na kadagiti adda saad na tattao. Ngaman yan. Maladingitanak ang mga adal iti sitwasyon na. Talaga ang napaggad ti sasaadon ni Gobernador Baldon. Ang mala, sapel ako ma. Tabidot ti atap ko maipapankin ko na. Masiguradok nga awanan ni Gobernador Baldon di tabalay na. At dalaki din ni opisina na. Agtimbriak di tagay ti compound. Sapay ko ma, tasan ani Mrs. Baldon ti mangilukat. Saysayat no sa bali at tao ti makasarita kita. Dita ti doorbell. Talmagak data, tapno adda umay ditoy. Adda agtimtimpri ijay gate. Nakapanawan ni Madam Armida. Kapilitan asyak ti mapanmang kita. No jak amam mo, saan ko nakasarita? Lalaki ti makitak itirwar. Tay imay dito idi last week. Ni Mr. Falcon. Rumbang nga ta akasaritak. Ang mga nusan akayat ni Gobernador ang makisarita kiti dayta ang tao. Madlaw ko ngamin ka ni Gobernador. Kasla di na kayat akasaritak dayta ang tao. Nempag nga oras mo, ading. Di lang mabalin, tagdamagkin ka? Awan dasar kan, madam, apo. Nasaya at launay. Siga ngamin na talaga ti kayat ko ang makasarita. Ha? Diyos ko, anyo nga tatibaga na. Pangasimading ko, umasidag ka. Oray, di mo ilo ka to'y gate. Basta umasidag ka dito, tanapatag tibagakan ka. Ha? Paritan dak ang makisarita iti sa bali at tao. Isong agsubli kay tulangan. Pangasimading ko, napatag ti damagat. Para iti pagsaya atam dito. Anya? Apay akasta ti ibagbagana. Anya ti ibagan ni Agent 540 ken ni Mayumi. Gagayem di uliwan na denggen ti tuloy ti serye tayo italawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot ka na kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.